Анцәа илаԥш зху аҭыхымҭақәа ауаа рыблахь иӡырган. Ари ижәбо акадр аҿы аб Игнати ааигәа ииз амаалықь дӡааихуеит. Уи ашьҭа неиуа аҭыхымҭаҿы ижәбоит Сергеи Лавров Аԥснытәи ауахәамаҿы ацәашьы шаиркуа. Арҭқәа зегь икылкааны иазхьаԥшуа, зархив аҿы ауахәаматә ҭыхымҭақәа рацәаӡаны измоу афотоҭыхҩы Владимир Попов иоуп. Ауахәама амаҵзуҩцәа зусҭцәоу, ҳара ҳуахәамақәа рҿы аусушьа шымҩаԥысуа раарԥшра, аҿар ауахәама рызхьарԥшра ауп хықәкыс имаз автор. Я с ними дружу, да, я поклоняюсь им, да. Они личности для меня. Они участвовали в тех событиях, которые сопровождали каждого из нас в тяжести. Всё они делили со всеми нами. Они люди, они не позировали, они служили, работали, и я работал. Я захватывал то, в каком виде они были, находились. То есть они все мне близки, все родны. Ауахәама ажәлар рзы, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рыла аҭыхымҭақәа цәажәон. Дара зегьы ирхылҵуаз аԥхарра ауаҩы игәаҵанӡа инаӡон. Анцәа иаҳагьы дузааигәахозшәа унарбон арҭ акадрқәа. Урҭ зегьы рбаразы ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Дара аҭыԥан аныҟәара рзеиҿкаан. Это Кодорское ущелье, да? Да, это мой родственник Руслан Басария, мы с ним неожиданно встретились. Нас 20 минуҭ анҵы ари иқәыргеит, ара ҳҽеизаҳкуан уахь ацаразы. Арагьы уа ҳаибабеит, ҳаибашьцәа, аԥсуа аибашьцәа, егьи зегь уа иҟан, ҳаибабеит уа. Наҟ-наҟ иҵегьы ацәыргақәҵа дуӡӡа ҟаҳҵарц сҭахуп. Ара иахьа 50 фотосахьақәа ара иҟоуп, избанзар азал хәыҷуп, иазымгӡеит. Аха иҳамоуп Владислав Григорьевичи аб Виссарион рпатреҭқәа, ирацәаны иҳамоуп. Убри ажәлар ирбарц ҳҭахуп. Самое главное, здесь показано, что мы вместе с государством. Что мы вместе. Это важно, важная связь на благо людей. Зынӡа ацәыргақәҵаҿы иӡырган 50 ҭыхымҭа рҟынӡа. Урҭ зегь рҭоурых 2008 шықәса инаркны иалагоит. Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәра, Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсныҟа иаара. Арҭ аҭыхымҭақәа рҿы Анцәа имаҵзуҩцәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Фотоҵак дуӡӡа амоуп, зныктәи иҭыхуа зықьнашықәса иаанхоит, аха ара ишыжәбо еиԥш, иалукааша аҭагылазаашьақәа, аибашьраангьы иҟаҳҵаз афотосахьақәа иахьа ицәырҳгеит ажәлар идҳарбарц азыҳәан, избанзар иаҳгәалаҳаршәарц аҭагылазаашьақәа иаҳхысыз, ацәгьамыцәгьарақәа, аибашьра, амаҟә-мабарақәа иаҳхысыз зегьы ауаа идҳарбар ҳҭахуп. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, аԥсҭазаара ҭынчӡам, ажәлар Анцәа иҳәалааит, афотоцәыргақәҵала иадҳарбарц сҭахуп, иҵегьы ауаа Анцәа иҳәаларц азыҳәан, избанзар ҳа ҳзыхьчо Анцәа иоуп. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз афотоҭыхҩы Владимир Попови Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа рмаҵзуҩцәеи есымша еимадоуп. Ихадоу ауахәаматә ныҳәақәа ыҟоума, мамзаргьы Аԥсназы акрызҵазкуа аусқәа ҭыхтәума, шьҭарнахыс уи аҭоурых иазныжьуп. Са исгәалашәоит раԥхьа абри Киут ҷкәын агьи ианыршьҭуаз, аҵара, ҳара ҳхатәқәа ауахәамаҿы аус зушаз аԥсуаа ҳамаӡамызт. Ара ауахәама еиҳабыз ашәҟәқәа римҭаӡеит. Иаԥсуамзи азаҳа, ус шәҟәыда ицеит. Абри даннеи, Игнати, уа дахьнеиз ақьаадқәа имаӡамызт Аԥснытәи дзааз ала. Иабаҟоу ақьаад анырҳәа, дети сатаны украли ҳәа иҳәеит ҳәа ҳарҳәан, абра ҳаччогьы убри есымша алаф алҳхны иаҳҳәалон. Ицан аҵара ҵаны иаан ихазын, аха иахьагьы ҳара ҳАԥсны нас ауахәама амаҵ зушақәа убарҭ рыла иҳамоуп, заҟа имариамыз ауп исҳәар исҭаху. Аԥсны ауахәамеи аҳәынҭқарреи захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит ари амчыбжь зегьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.